bisa dibuka kostum. Oh, gigi Uda ko baru atau usang dek lah? Daripado agaknyo, yo agak baru. Ah, baru atau usang? Baru. Wah, ini ko. Oh, ya, kalau laki serius tu, serius pulo. Iyo, laki, laki sia? Laki sia? Laki Yus. Gigi nan bali di Jakarta patang ko. Iyo, kan iko caritonyo. Lah, caritonyo. Kami di Jakarta, di penginapan atau hotel Sentosa. Lalu di hotel sabuah. Iyo, nyawa. Lai babuka tu lompang. Kamari nanti nunggu bawa lai. Lai babuka tu lompang masuak. Lai. Ada bajinjiang. Bajinjiang. Pakai janjang bajalan tu. Pakai janjang bitu-bitu dah. Apa tu kan banyak. Iyo, iyo. Ah, sudah tu, jangan cerita lo. Jadi? Oh, ka maambiak hotel di sinan, oh, kamar tigo. Tigo piriak, tigo kamar. Untuak Kamarudin baduo jo awak. Bule jo si tukang oyak. Eka Partai jo Amelia Solo. Ah, tu? Sudah itu tu, bisuak pagi kami ka pulang tu kami lalok sinan. Iyo. Lalok di sinan. Urang azan subuah. Lagi gigi tadi, nyo. Ilang gigi? Iyo. Awak pupuah se lalok baliak. Ha, sangko ati kok di ma gitu? Sangko ati kok di ma? Ha, iyo. Atau, jadi, jago pagi lah jam 7.30 hari. Ha, kok ka pulang dah lalok iyo baru. Kok ka pulang ko? Lah, bakal lapeh esok macam gigi. Ha. Takana dak tadi, abu rokok basaserak siko. Ha. Kiro pagawai hotel tu, mambarasiannyo. Ndak takana kunci pintu. Sudah itu tu dicari-cari, cari, tasipak tong sampah. Itu dipakai di pegawai hotel tu. Dah, dah itu dah. Tasipak tong sampah. Ha, tu gigi saruak kecek Kamarudin. Ado-ado lah, balataknyo je gigi tu masuak tong sampah, di ompong saruak pulang. Ah, tibo di rumah kecek. Ayo, Yus, gigi dah, aku di ada dekat ko, gigi ilang nyo. Ah, batapaso, batamui mama tukang gigi. Bara batapaso iko? Ah? Bara pitihnyo ko?